Гьанже Стамбулалда аз цояб бицинчӀеб хутӀа жо буго, доб заманалъ букӀуна туркалги Египеталъги гьаб жакъа метер рагъизехъин рукӀун дол. ГӀемераб чанго хӀукумат гьоркьоблъани маслихӀатги кколарогон, гьаб жакъа метер рагъиялда рукӀун дол чагӀи. Гьанже ас абулаха досда, турказул ханасда, хункарасда, чӀайилан мун гьабсагӀат жив дуе Мисриялде, Египеталде щун вачӀинан чӀайилан мун чӀезавула гьав. Гьав уна дуе, досги гьединго къабул гьавула, кутакалда хӀурматалда къабул гьавула гьав, вот халичей тӀамун вачӀун цинги гьадинаб жиндир бал гӀодичӀезавун досги гьавула кутакаб хӀурмат. Гьас абула досда, нуж кӀиябго кӀудияб бусурбабазул хӀукумат цоцалъги рагъун, гьал капурзаби рохизари цӀа битӀун гьечӀинхайин абун. Ва сразу абула, Шамил, жинца дуца малъа гьабизе бугин абун. Гьавали ватани гьев дур вас витӀила дуе, хункарасухъе Стамбулалдин. ВитӀула. Дуе щвараб мехалъ дос кӀудияб рохелги гьабун, ясги кьун дур цавула дов вас. Гьеб кӀудияб маслихӀат, гьев Шамил савалъун ккараб заманаялъ, Дагъистаналда вукӀана цо гӀалим жеги гъосул гъоб хӀалтӀиялда инкар гьабулев, гъосие цинги гъазаваталъе цинги гӀураб хӀужа букӀинчӀин абулев цо чи вукӀанила, гьагъаб маслихӀат рагӀараб мехалъ довги мукӀурлъанила гъолъие.